eBhayibhile. Wenze ntoni? Ngelaxesha bekho ngasimphumzi. Hlala phansi sithandwa sakho. Ngasimphumzi. Khalifundele kula vesi uyifumene emsinyane. La ndawo yoba uThixo uye wathi Adam. Uyehova uThixo wawisa ubuthongo obukhulu. Yo. Wasena stress. Bandumdule. Wenzela into ayenzisa uThixo. Uyehova uThixo wawisa ubuthongo obukhulu. Wathini ke ngoku? Phezu Adam. Umyeni wami mna ngamqhutywa ingqondo yami ntoba ndifuna development. Ndifuna progress. Uyehova uthi. Yes. This thing is between you and God. If you've got a problem here, kulaa muntu umenze. Come on. Yiya kubani wena? Uyehova uthi. Okay. So wenziwa ke wena ke ne? Alright. Mama kawenziwe ke banaza sifundele kwenziwa. Khona sifundele kwenziwa. Landa uyoba kwenziwa mina kwenziwa wena. Verse 23. What? Masimiye ukota funde mama enkosi kakhulu. Funda sithanda sami. Sephakamile mama. Verse 22. Yes. Uyehova uThixo walwakha ubambo abeluthabathe kuAdam. Uyehova ngase ubambo luzazi ukuba alwakhiwa nguAdam. Ubambo lwakhiwa nguYehova uThixo. Amen. And then your friends are busy asking you, uza uthini, utheni, akakwakhi, uza kwakha, yinya. Uyehova uThixo wathi, utheni wena ufuna ukwakhiwa nguAdam? Why are you giving Adam irresponsibility engeyo yakhe yokwakha? And then we are clashing on Adam because Adam lele Umfuna into anganayo. akulele mama. Senza ibhetele babehlele engenayo athi andani. Le ayazi uyayazi wena le ndifuna ne uyayazi but le ndifuna ifakwe ngani apha kuwe? Oh hayi bo umntana abantu kanti all along chips. And then wathini ke ngoku masambe kodwa wathini ke akubundi kum wandaka. Uyehova uThixo walwakha ubambo abeluthabathe kuAdam. Lwaba ngumfazi wamzisa kuAdam. Oh. What? And then wathini ke ngoku abemzise? Wathi uAdam, because kukwizinto enifuna uAdam azithethe abangazithethiyo. Khanimamele ukuba uthini uAdam? wathi uAdam, ke ngoku lithambo lasemathanjeni. Eli libunjwe lagqitywa ngoku yabendileyo. Akabona ngoba lenziwe njani. Eli ke ngoku udathi ke ngoku. Akuyabona ke ngoku ya emphasize ba ke ngoku. Yabo?
ubone xa wenze into and then ukumbona umyeni wakhe indlela adlisela ngayo. Umyeni wakhe ngoxa ukuthi ke ngoku unkama. My wife. Ke ngoku. Okay, masana. Eli ke ngoku. Eli ke ngoku lithambo lasemathandeni am. Eli ke ngoku lithambo lasemathanjeni am. Eli libunjwe lagqitshwa. Yinyama yasenyameni yam. Yinyama yasenyameni yam. Lo yena ukubizwa kothiwa ngumfazi. Lo my wife ke lo. Abona lo? Abona lo? Sebegqityiwe. Abona lo? Wenzile. Qutywa. That's my wife. That's my wife. Bani bayaziyo lo nto. That 10. That's my wife. Umkamlo. Umkamla. Atsho hamba nentokazi. Athi nkosikazi yakuthi le. Nkosikazi yasemabheleni ke. Umkamlo ke lo. Hamba la endlini. Kangalale ebeleni. Kangalale phi? Ulala into yakhe umthetho wakhe. Uye alaliswe na nguThixo. Uye wathini? Masivumelane kule nto uba uye wenza njani? Kuba ukulala oku. Haleluya. Into engayike ngoku apha ekulaleni kuthi gqi wena. That's my wife. Nkosikazi yami. Okanye iyangena uthuke ebuthongweni mhlawumbi uthuke kule ndawo ebelele kuyo ngoku. Hey wife. Good morning ahlaliswe nabantwana. Good morning. Hey uqombile wena. Ngoba kaloku ubulinda ubunjwa nguye. Angakubumbi. And then udlisele uba kaloku idefinition yakho yomtshato ipha kwi-Marriage Act yalapha eSouth Africa. It's not in the Bible. Yeah. Funde wena Marriage Act. Ne-section pha kula Marriage Act that defines a marriage according to the South African law. The same act iphinde ukuxelele le nto. It has got a definition ye-divorce. It defines i-divorce. Mamela, sithi xa sifundiswa umthetho kuthi wena umtshato okanye your marriage regime ndibize ngohlobo ibizwa ngayo. Iyilento iyiyo for the sake of divorce. Ufuneka ukwazi ukohlula, ukwazi ukuziplace. Because kaloku remember seek ye first the kingdom of God, not the presidentship of Ramaphosa. Ndicela ukwazi uzilocate because uzawuphazama uba ukwazi ukuzilocate. If you take i-definition yomtshato from the Marriage Act ndanasekhaya, Oh, 50-50. There are different types of marriage regimes. Kukho le kuthiwa ngu-50-50 kuthiwa eyam yeyakho. Ne? Kubekho le yakithi in community of property. Kubekho, I don't know why I'm doing this, Holy Spirit. Kubekho le ithi in community of property with okanye out of community of property with accrual. Lena ke ithi out of community of property with accrual. Ithi yonke laa nto benayo before atshate nawe laphuthi nalaa nto unayo before utshate nalaphuthi ishiya kuye andiyazi ukuye ke ndiye andikwazi ukumfumana kakuhle ukuye ne because
because kaloku the two esisenziwa kanye besathatha esafika sathatha sagqibisa ndenza into yoba sikwazi uzilocate khona ingxaki masizilocate masithathe asenze uthixo sizise and then lo yena ukubizwa kothiwa ngumfazi lo this one, the one that was brought by me to Adam, okanye the one that was brought by God to me, lo yena ngophi? Because lo yena, there are different rules and regulations that operate phezu kwanhloko yalo. Kaloku lo ubunjwe nguThixo uAdam naye. Which one are you? Which one are you? Unekabhongolesa certificate? Are you married for the sake of divorce? Which one are you? Masambe. Ngumfazi ngokuba ethatyathwe endodeni. Ngokuba yena lo uthatyathwe endodeni. Oh, kanene wena uthatyathwa endodeni uthathwe kokwini. Oh, sorry. Sorry, ndithetha naba bathathu endodeni. Aba bathathwa kokwabo. I've got the answer for that. I've got the answer for that. Ikhona phaa ku-marriage act. Impendulo yaba bathathwe emakwabo. I can give you that answer. Xa uyifuna. Ndiyenzile elephi. Ndayiqala. But ngoku, locate yourself. Who are you? Ungafanisi izinto. Ungafanisi izinto. Now the lawyers will make money out of you. I'm telling you. It's a profession. And eyona nto ibhatalayo emagqatheni yi-divorce. Vuka. Wake up. Xa udivorsa, iportion eninzi ingena egqatheni. Portion eninzi yemali ingena phi? Egqatheni. Hlala phantsi sithanda sam. Sizawuqhubeka. Are we clear about these definitions? Umtshato according to God, nomtshato according to the South African Act, the South African Marriage Act. Are we clear? Do we understand? Are you able to differentiate? Because if uzilocate kwi-Marriage Act, uzaba ne-problem. But if you locate yourself, here, there are answers as well. But which is what God said in the Garden of Eden. Adam, Adam wenzeni? What Adam? Because Adam uhleli no-Eva wakhe lo bethe uzawuthiwa ngumfazi. But apho bahleli khona ngoku, apho bahleli khona basephaya bakaphumi eGarden of Eden. But abakho kule ndawo uThixo bebashiye bekuyo. Hayi bakhona physically, but ikhona into eqhawukileyo. Bakhona babobabini ngexesha uThixo uphi Adam. Baphi namgwarhe? Baphi mama? Base-Edeni bobabili. Base-Eden. But God is asking uphi. Because awubhilongi i-Eden kahle ubhilonga kum. Ubeke
udaliwe eEden to benefit from everything ese-Eden. Kodwa aphumele bukhona mathaba ukuthixo. Jesus. Where are you? Adam, thank you, my sister. Where are you? Where are you? Sam. Usahleli eEden. Phakathi kwepresence kaThixo. Jesus. And then fika siqoqunyofu. Because when you're outside the presence, uhleli no-Adam in Eden, emtshatweni. Ngoba i-Eden injongo yayo yayingamtshato. Jesus. Adam uThixo wayeyenzile i-Eden eyilungisela ntoni umtshato. Ukwenzela babathatha bathini ababeke pha. That's why Adam wamenza wambeka pha wamnika irresponsibility. God, not you, not you, not you, Eve. God gave Adam the responsibility, not you. Don't take 50-50. When I went to 50-50, you're giving responsibility to your teacher. You replace God. Unenef. Make it responsibility. Can't you allow God kubasebenze kule ndoda? Can't you give God a chance? Umbumbi wakhe, umenzi wakhe. Uyabona akalali akozeli umgcini kaSirayeli. God is asking. Because uba umarriage ethi ndasekhaya uya edivorcing andifuna uqanda ndiyile ke mna kwidivorce. Let me tell you, phaa kwidivorce uthi xa ugqiba kuthiwa ke ngoku ungaphaa ikhoti kuthiwa hayi ke akuxele umanje apho umanje akathethi nawe. Yes, uyaboniswa. Umanje akathethi nawe uthenge igqwetha lakho. Abhekisa into ku uba uyakubuza uzakubuza uba ungabe uhappy ngalo msebenzi weligqwetha. Ngoba ngawo. Ungabe uhappy. Ba unento ukuthi hayi manje ikhona into kuthiwa hayi ke awukazi ayikabikho. Kuthethwe manje nekuthetha kuthethwe. No. You have to understand. That's why it goes out divorce. Afuneka ufune ntoni? Kaloku anazi divorce again. Wake up. Wake up. Wake up. Locate yourself. Uyaziqonda uba ume ngaphandle kwepresence. Uyela mntasa. Uyela mntasa. Uyela. Hlala pha. Because phaya kulapho impendulo zikhona. Kulapho in fact uThixo kubeke khona. Do not define yourself ngokuba kuthiwane South Africa. Uzawufika eAmerica ineyayo i-Marriage Act, ine-definition. Uzawuthi uthini? Senze uzawuthi uthini? Uzawuthi uthini? Ukuba khona nento ethi uba nitshatele enqanaweni, kuyaxhomekeka uba ibikwesiphi isithili lalona nawo. Babe nitshatele enqanaweni, be careful. Ungathandi ngapha kweSouth Africa. Because xa nifika ekhaya, hayi, antshata. Nina abantu ke batshatiswa. Nina abantu batshatiswa. Si-certificate. Anditshata. So, kufuneka u-understande kakuhle xa uthetha ngomtshato. Uba uthetha ngantoni. And umtshato funeka u-understande ngokukaThixo xa
ungumntwana kaThixo. Understand umtshado ngokukaThixo. Hambugula, hamfaka udibanisa. Yonke into uyafaka apha embizeni. Uxakene nento ongakayazi, yinqavu ngavuyento le. And then uyaphaka makutyiwe, tyisa nabantwana bakho. Lento ungayazi. Ayazi lento. Idibene ininzi. Kufuneka umamshuba bazama umtorho. Oh. Thixo nincede. Bazama ukucenga wena ngoba kaloku umkile. And then ke ngokumkile nje. Ufuna uzawudifanelwa. Kuthi uzadifanelwa ngokohlobo. Nalapha Afrika. Mama mzalwane lo ngasithandaze. Shinthize. Ngasukela kangaka. Hayi, xa ithandaza kubuyisela wena. Uthi buya. Buya. Uyawubuyisa umphefumulo. Uyawubuyisa umphefumulo yinto elajuzayo. Sisitsibabhokwe sento. Uyawubuyisa. Njengele ndoda ebedina kakho adamulele. I understand because lixesha leloba abekandulele. I think that's why Mom said, all night. Yes, hours kanye isiqhelo. So yebo, lele masibalele. Andithi mana ukhona lindo apha kanti. Enza into right. And then we are going to stop. Make nithandazeni. Yela xesha lolala kuka-Adamu. Ngoba mamgwakube thina sifana uba siyavuka ngexesha. Nkosi yam. Yes. Sifana uba siyavuka thina xa ilala Adamu. Uyavuka uyatofiyela. Rabakasha. Siyalanda. Rababasha. Itabaya. Rekutaka. Keterebeyo. Shika papapa. Taparabara. Shekeretere. Shika. Siyavuka thina xa ilala Adamu. Asilali. Asilali. Siyithatha phi le nto lala ingaka? Sithi 6 hours, 8 hours. Omama bethu babengalali. Ukujilika imigodi bayimise. Babenqanda imbalela ngemithandazo. Kunetha imvula. Ivela phi le culture yolala komama? Banozena le culture. Yena bani le culture. Banoluthema kulalwe. Amakhosikazi. Usilahlekisile lo. Oh, usikhostile South Africa. Lo muntu wathi abafazi mabalale. Bayalalo mama. Jonga kwenzeka ntoni elizwe. Jonga kwenzeka ntoni elizweni. Umama bayalala. Nkosi yami. Umama bayalala. Umama bayalala. Yo. Bayalala. The only time ubafumana bengalali ngalo mama kuxa befunda. Angizojonga kule cala kaMamshu. Mamshu bebegreta kule veki nazalana. Hallelujah! Nentombi kaMama uMejani ibigreta kule veki. Sinayo Mamshu basichazele uba ufunda nini? Usenza njani? Ubungalali?
Oh, amen. Do you see? And lento bungayilaleli usenayo man of God. Usenayo. Hayi, asinawuzanayo xa sinongalani. Ayinakwenzeka nyani lento uThixo athi inakho kwenzeka xa sinongalani. Yo. Hey, ngenzeka. Hayi man. Makalathi. Nilahle kusungani. Nilahle kusungani makalathi. Kubani nilahle kusileyo? Kubani lo uniqathileyo? Wathi lalani beauty sleep. Beauty sleep. Abantwana bethu bahlala ezifonini. Because thina sifuna ulala mnike ifoni. Mtheni baba, mnike ifoni thina nje. Do you know how far your child travels? Do you know how far? Do you understand ukuthi umntanakho uhamba yofika America gqithe? Uhamba izwe lonke uyatravelisha umntanakho. Uyahamba. Anyway. And then ke ngoku athi uhamba phaya kwezindawo ahamba kuzo umntanakho ne uyafatherishwa akho nto angayenziwayo pha uyatitshwa. Proverbs 31 verse 1 uyatitshwa pha nam kaloku tell mama ugorho esiyamreplace uthe siyathini uthanga siya Eke afunela gama. outsource. uthe siya outsource nokuba ngumama oku siya outsource. Si outsource thina kaloku nebele siyafunda sigale apha andithi no andinibethi. I understand circumstances sometimes ziyakunyanzelisa wenze ngolo hlobo kodwa xa ubuyile emsebenzini suyisebenza at least le ngalamizuzwana yokufika connecta susesuphambe kaloku. Okay, hey, hayi xolo bayincane kwapha. 31. Kodwa ufumene Proverbs 31. Le ayithandwayo. Verse 1. Amazwi kaLemueli ukumkani waseMasa awamqeqesha ngawo unina. Oh. Lo Proverbs 31 simthanda kangaka kanti ngamazwi kabani? Amazwi kabani? kaLemueli. Ngamazwi kaLemueli. Ubani? Ukumkani waseMasa. Amazwi kaLemueli ukumkani waseMasa awamqeqesha ngawo unina. Abakho mama wekumkani ubaqeqesha ngantoni? Nanga amazwi kaLemueli ukumkani awaqeqesha abhaliwe. Bathina bakho Lemueli ngawe. At the end of your life bazawuthina bakho Lemueli. Amazwi kaLemueli awamqeqesha ngawo ukumkani because wayezazi ukuthi I'm a king's natural. Siyamthanda uProverbs 31. Simqala kuverse 10 qonda sinesibindi. Because sifuna uzivisa kamandi. Sinyombaze emotions. Mfazo nexabiso. Ngaphezu kwekorali. Onesidima endiyazi. Ngithi
Ungamfuna. Ngingaphezu kwekorale. Kanjona. Uwamana usifitisha ke nawe. Manje usifitisha. Phakula mama kalemweni phofu thithi umntana bahleli phansi edakeni. Uyadlala ulemweni. Umama uhleli lapha phansi. Wena uvuke ekuseni. Uthi Ikhona sengaye inhliziyo yendoda yakhe. yava uthi umama kalemweni kulemweni. Wena ubhizi uzisika amaqala uzifitha ba. Uyazifaka. Kwasebusuku ayinika into edliwayo endlu yakhe. Uxelelwa ulemweni. Umama wakhe bahleli. Umama is teaching her son ukuthi uzambona ngaloni umfazi onesithimo. Ne? Wena uthi phawu uyayeka phawu bangumama kalemweni ufundise wena bakho abantwana. Uhambe uyotsiba pha uyoba pha verse 10. Qale pha. Uzidefine ke ngoku. And then ube satisfied la definition yakho. That was the mother defining a woman to her son. How do you define a woman to your children? Jesus. Thini wena othetha nonyana lakho? Uthini? Uthi mena trash. Ininzima sinto ethethayo. Ininzima sinto esibafida yona lemweni. Ininzima esibabonisa yona depending on where you are located. Because uzawuthi mena trash kodwa ulemweni is a man. Ungumama wakhe. This is a king who is uthi mena trash. So this king that you are raising is trash. I'm a king natural. How's better besifubeni man? Uthi I'm a king natural. I'm a king natural. Take responsibility and be a mother to your king. Jonga nango umama wesibini upha ngumama kaMoses uje something igama lakhe libele nje noma uJehuweli okanye ntoni kodwa ke umama kaMoses ukhulelwa ngexesha ukubi ngalo eyiphutha. And then ekukhulelweni kwakhe ngeli xesha omama yekani ukuthi xa nikhulelwa ngeli xesha nithethe le nto ithethwa ngabantu. Ukhulelwe ngexesha ekukubi ngalo. She is one of the slaves in fact umama kaMoses. Ne? And then ke ngoku wabeleka. Ithi la ndawo ndithanda xa ithi ababelekisikazi the midwives zazinikwe umyalelo nguFaro othi if it's a boy mbulala. Njengale nto itshoyo ngoku ithi if it's a boy yithi mena trash. Yithi chibifi. Kukho nento ethi xa emhle kuthiwe uza kwenza inyembezi. Akabuhle amhloza ukhalisa. Uyayazi lento injalo. Uthi not your one. Not my children. I'm a king nature. You are a king wena. Xelela umntana wakho. Jonga lo mama uyamthatha ngoba ekhulelwe nje uthunga ibasket. Ukhulelwe uthunga ibasket. Ukhulelwe wenzani wena xa ukhulelwe? Hey wena oyithungayo. Khulelwe uthunga ibasket ngoba le basket ndizambeka kuyo lo Moses ndawugqiba ukumbeleka. And then the basket is going to save my child's life. Ukhulelwe uthunga ibasket. Awugqiba ukuyithunga athathe uMoses amfake phaa kuyo ahamba amsemlanjeni. Ayokumbeka emlanjeni. Mamela ke ngoku awugqiba niki instructions kuMiriam
Because there are different instructions as Miriam now Moses. We raise girls differently. We raise boys differently. Yes, I'm not afraid to say that. Because this is an Eve. This is an Adam. Awukwazi fanisa izinto ezingafaniyo noThixo angaphanga sifanisi. Jonga uyamiyalela udadewabo ukuthi ahamba ayomgada pha. Jonga ayomgada pha. Ayothandaza. Intombi zethu sizifundisa ukuthi you are an intercessor. Hayi ufundisa intombi zethu lala. You are an intercessor. Jonga uMiriam waba yi-intercessor wade wayomshona eNgcwabeni. Was she perfect? No. There was a time apho waba neqhega ehlebe kwalo brother wakhe. It happens. Come on. It happens. Ubhizi wena ulwa noMiriam amadodakazi wakho. Kanti thini instruction ibinikwe nguThixo koMiriam? OMiriam iduty yabo ukugada obhuti babo abenza into wrong. OMiriam bagada obhuti babo. uMiriam wayemina sewawuphi wena? uMiriam esenayi. Egada umntakwabo. Ephekusa. Uyafika ngokwena kulomsi. Ulwa noMiriam. Bakho wena nguko. Do you understand what they went through? Do you understand ukuthi lento imbangela balosisa be overprotective kumntakwabo ukhumbule zamini babelala bengatshanga. My husband would say umama wami wayegula ubig sister wami wandifundisa ukuqhobosha imitsha ehlala. Do you know history yabo? Okanye uyikhapha phakathi kuba sokhona things must change. Respect to Miriam. Miriam is the reason why you have Moses today. Respect to Miriam. Pray for Miriam. So Miriam waxelelwa uMthixo sehlelile. Why wena? Then wena umzonda kangaka uMiriam. Ethandwa uMthixo Miriam. Miriam wahamba no-Aaron. Wahamba. Hayi niyazi ingoma kaMiriam. Miriam my goodness. What's it called? Mama's Miriam. I don't know Miriam. Miriam was praying. Miriam ngulowo emqhekezela isongo ungekho bekhulu. Abakho abantwana uyabakhulisa ukuthi you must share. Awuphi umamazala wakho xa esithi you must share. Then now they are sharing. Ufike wena ngokungxaki. Yabahlula. Now there's an order. I'm not saying kufuneka izinto zingenzeki ngeorder. But you must understand. Ungene elikhaya line order yalo. Ungene uMiriam. The reason why Miriam egade kangaka, you are not the first one ukumgada. Oko wayebagadile. Oko wayegadile uMiriam. Irresponsibility yakhe, iduty yakhe ukuthini uMiriam ukugada. Brother wakhe. You are now. Kazuma, let's go. Miriam. Jonga. Sondeza la Miriam. Thanda la Miriam. Eka la Miriam esifubeni. Umenza be comfortable. Uzakufanele imfihlelo Miriam. Uzakulwela amadabi. Miriam. Ufunyazi isecret yokonwaba emzini kathi Miriam. Thanda Miriam. Yeah. Mjongo Miriam. Take care of Miriam. Yes. Holy Spirit. Jonga wafika intombi kaFaro.
yafika ephi uMoses esemanzini. Phaya kulamanzi kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni pha? Ukho ibasket. Ibasket ivela phi? Umama. Itshwina ngantoni? Ngebitumen. Imithandazo yakamama ilapha. uMoses. Wena uzibona sawuno Moses. Sofumana umntana. Hey. Ibitumen. Watshino. Yafika intombi kaFaro yamthatha. Ndixelela wena iduty yakho as a parent, as a king nechara. And you understand ukuthi mawenze njani kuMiriam kwintombi zakho. Jonga yathatha le basket. Wayibona le yima. Ngokwayithatha umntana, what happened to the basket? What happened to the basket? Uthi uMiriam, kuthiwa bani? Siyalazi ndizibena. Ingathandi ngibalisela insongo. Khona umuntu ongayi-understand yiyo le nto sithetha ngayo, siyifunde. Khona umuntu ongayi-understand? Ukhona umuntu oyaziyo the story of Moses. Siya-understand sona Moses. At least nase-Sunday school si-common esiya. Yabona ne? Now, uthi uMiriam. Fika kuqala uMiriam kwi-blessings zikamamakhe. Abantwana bakho ungabathathi for granted. Amen. Ufika kuqala uMiriam kwi-blessings zikamamakhe. Uyafika uMiriam. Uthi uMiriam, ndikufunele inkosikazi that is going to nurse this child for you. Uthi ewe. Uyahamba uMiriam. Uyalanda bani? uMiriam is an intercessor. Umama wakho uzondive kahle. Umama wakho ngoba wena ungam-understand iduty yakho mlande ngemithandazo. Landa umamazana wakho ngemithandazo. Lowa ebethwine ibhaskithi ngebitumen ungekho. Miriam wayomthatha weza naye. Wafika wafumana a fresh instruction because xa uye kuThixo, uThixo will give your mother-in-law fresh instructions. Iyatshintsha into. You must understand where you are. That's why ndithi uphi. Locate yourself. Because uzawubhideka. Yabona South Africa mntase uzawubhideka. Uzawubhideka because kuzawufuneka singathethi ngolu hlobo kaloku. Sisebenzise ezinye i-rules and regulations apha kuwe. But if you understand who you are, uThixo unendlela yakhe ngawe. Unendlela abona ngayo, unezinto ofuna zenzeke kuwe. But you need to locate yourself. Uyazibona andikho where I'm supposed to be. Place yourself. Uyena kuThixo ngendlela yeBhayibhile. Ngendlela yeBhayibhile. Nothi ngendlela yabantu. Jonga, even sowukhona phakathi kwabo bethetha ilanguage wathi uyibona ba phuma. Move away. Suka kula ncoko, suka phakama uthi ikhona into ensebenzile uyabaleka ewe hayi imithi ewe ikhona le phone call ndifuna ushukela i-email usamsebenzini leyo bese uyabaleka aleka indlebe zakho. Suka inxalenye. Because wena wedwa awukho. In fact, ukhona phakathi kwabo ufuna ubanceda. Kahle. Yona nto ikhololoyo phakathi
kwabo ukubanceda. Bancede ngokuba uzincede. Yandivane? Bancede ngokuthi uzincede. The last one. We've got Elizabeth. Elizabeth, who was umama kaJohn. Umama kaJohn, uJohn okufike isithunywa kubani? Okay, masifunde. kuZekaria. Noko asifane sifunde kakhulu la nto yomyeni ka. Masifunde msinya. Umama unguluka ne? Ikumade. Mna ndiyazi ikuluka. Luka chapter 1 verse 57. Ucela into asifunde. Okay. Okanye yima kancinci. Ndifuna uqala kule ndawo yoba kufika isithunywa kuZekaria. Verse 11. Yes ma'am. Kwathi ke kaloku ekubupha uzawufunda la verse 11. Ndifuna ukufunda ezindawo zilapha ngaphambi verse 11. Kwathi ke kaloku ekubuphatheni ububingeleli. uZekaria uphatha ntoni? Ububingeleli. uZekaria umyeni kaElizabeth uphatha ntoni? Ububingeleli. As long as ukwazi understand, ndifuna sikwazi understand ukuthi umuntu omdala ungubani. Mna ndingubani. Abantwana bami bangobani. Ne? Ekubuphatheni kwakhe ububingeleli bakhe. Man ubuphethe ububingeleli nobukweyiphi khona. Uphethe ntoni? Mama uphutata uphethe ububingeleli mntana. Yintoni leyo mama? Uzawuyazi ngenyimini zakho. Uphutata uphethe ububingeleli. Okay. Ngokwesiko lobubingeleli. Funda ku verse 11. Ngifuna nje si-understand ukuthi uZekaria uphethe ububingeleli. So umyeni wakho esindisiwe engasindiswanga uphethe ububingeleli ngokwesiko lobubingeleli. Okay. 11 ngesithambisa. Verse 11. Kwabonakala ke kuye isithunywa senkosi. Simi ngasekunene kwesibingelelo sesiqhumisho. Wakhathazeka uZekaria. Ungaboba nexhala ke ngoba isithunywa senkosi asiqalanga kuElizabeth xa sizawuya kuZekaria. Angazi ufuna ipermission yakho ngenye ixesha uThixo xa izawuya kuZekaria. Uzaziyela kuZekaria wakhe ngoba ebeziyele kuAdam wakhe. And you were not there. Siya-understand ne? So uThixo uza kuziyela kuZekaria avele uThixo athethe kube ku-discussion between isithunywa noZekaria yenzeke kugqitywe ngawe ungekho. Kugqitywe nangesi sibeleko sakho ungekho phofu. This is the discussion that is happening between uZekaria nesithunywa. Kugqitywe ngesibeleko sika-Elizabeth. Uhleli Elizabeth? Uthixo uhleli noZekaria bagqiba ngesibeleko sakho ukuba this is what is going to happen to you. Ne? All right. And then ke ngoku emveni kokuba begqibile uZekaria angakholelwa because it's too good to be true. Ndimdala ininzi lento. Ne? And then ke ngoku athe kuthanda kuzeni kwakhe amenze ntoni uThixo? Enze ntoni? Amfani when ufuna thethe udathethe nini umyeni wami? He is muted. Uvalwe umlomo umyeni wakho. Yiyo lento engathethi. Wena qhubekeka ukhulisa usana olumsesibelekweni.
wena une-responsibility engazudinga Zechariah yokuba uyenza uMaria uthwele usana. And then une-solutions zikaMaria ubhizi wena ufuna uZechariah athethe. Uyakumxeleleni uMaria uba wena nawe nalo lwakusana nayaziswe kuthethwe kuMaria sisithunywa sihambe isithunywa sisuke kuZechariah singazi kuwe Elizabeth sihambe sibheke kuMaria wena ufuna uunderstand into zikaThixo bazenzeke kanjani. Siya kuZechariah sawugqiba usuka kuZechariah sibheke kuMaria afike uMaria sesithi ndimithi now meet awunakuhoya uMaria can ithethe ukuya kuZechariah umbuzo ba uthenda uthuli. And then ngiyalixesha umentorisha uMaria kuyalunga ngapha kuyakhula ngapha kuyakonecta ngapha wena umentorisha uMaria ne. Alright, masambe ke ngoku wahamba uMaria washiya kuElizabeth eqhubekeka neministry yakhe. And then kuyafika ixesha loku Elizabeth enze njani abeleke. Elizabeth ingqongwe ngabantu bomsi kuthiwa thiya umntwana because kaloku your husband is muted. Uzawukwazi ukumthiya umntwana xa ungekho kwiposition yakho. Are you going to be in connection kunye namazulu? Are you going to understand ukuba kuxesha phi ngoku ithini season yakho yasendlini yakho yasemsini wakho? Are you going to be able to talk nabantu bomsi wakho ubaxelele ukuthi igama lakhe kuthiwa igama lakhe nguZechariah kaloku because uthi wena igama lakhe kuthiwa uthethe into ezithethwa nguThixo ngobomi bakho uthethe into ezithethwa nguThixo ngabantwana bakho. Igama lakhe nguJohn, igama lakhe nguJohn, igama lakhe nguJohn, igama lakhe nguJohn, igama lakhe nguJohn. Akakwazi uthetha uZechariah wazawuma pha nesisusa kwesikhulu uthi ndifuna uyazi funa undicacisele na I'm a called woman. I need izinto ezi-explainiweyo. I know ukuthi this is of God. Locate yourself. Find yourself. Where are you? And then uyabaxelela. And then ekubaxeleleni kwakhe bambona ba akajiki bajike babheke kuZechariah. uZechariah still akakwazi ukundimela kokwabo. uZechariah ubhala ileta xa thetha nabantu bakokwabo. uZechariah uyabhala uthi igama lakhe nguJohn. Uthetha into ethethwa ngumkakhe igama lakhe nguJohn, igama lakhe nguJohn. Ithe yawuthungelana igama lakhe nguJohn from uZechariah, igama lakhe nguJohn from Elizabeth. Wakuvuleka wathetha uZechariah. Unga-understand your power. Ungazazi ukuthi ukuvuleka komlomo kaZechariah xhomekeke kuwe. You can know who you are. You can know your power and the God in you. Beye kusiduba kalethuninzi. Ngabambana namazulu. Uthi make sure ukuthi ndizamchaza ndithi igama lakhe nguJohn. Afike uZechariah bhale athi igama lakhe nguJohn. Ibreakthrough yomyeni wakho ixhomekeke kuwe. God bless you.